Number 9 Amreng constituency keparlo Jirikindeng adunghet Durbin Tila Langso Nepali arong Harka Bahadur Chetri ahem kopi koson pen one mechodet. Jirikindeng police station keparlo number 9 Amreng constituency keparlo Jirikindeng adunghet Durbin Tila Langso Nepali arong Harka Bahadur Chetri ahem kedamtang There niphai phli arni kopi koson pen one mechopidet. Hem me kecho ahemphu atum nangkepachinidun ateng ke non malom ningkreng apor kekreng thektik apor ahut along kaprek ingnam ajo ame kecho pen tomon nangkejap ahir kangtang-o ajoksi hem me nangkecho pusi nangpachinidunlo. Hem me kecho ahut sok mun 50, hanso mun 50 sose tangka kereng 30,500, documents phule phukok pen chenglok lakh 4 sose ahormu nanghokdunlo pusi nangpachinidun. Non apor kesung ahut local MAC mate EM Sangpi Rina Terangpi lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nangraptha pusi kesung kephovek atum choningripon. Neta chininelo halaso prai ma mecho kelot ma. Lapu vangji tang ho ma neta hem ave. Ma koson ma igyo neke noksan pi. Ante la hem along kopi pilo me kecho ke? Dak ke me do saman abang hormu do, hanso do. Mun 50 sose. Sok, sok. Sok do, mun 50 sose. Poisa ke? Poisa ta do. Poisa ko-an? 3500 an do poisa ta. Ante ladak, documents. Documents haihui ta sob kaprek, atu kaprek dam thailo. Ante la ko-an ladak la total pen la property ko-an bak lo lukson e? Ko-an lakh bak dei? এই 4 লাখ মান dei. এনেতো আমি ক'ব পৰা নাই, ময়ো বজাৰত আছিলোঁ, জিৰিকিন্দিং বজাৰত। তাত ফোন এটা পালোঁ যে লাংচু এটা ঘৰ জ্বলিছে বুলি। তে ইয়াত আহি ওচৰ পাজৰ সোধোতে ভিতৰততো কোনোবা মানুহে নাই। তে এই জংঘলত লগোৱা জুয়ে হয় বুলি ছাছপেক্টটো তেনেকুৱা কৰা হৈছে। মানে আপোনাৰবিলাক কিবা থানাত জনাইছে নেকি এইটো বিষয়ত? থানাত জনোৱা হ'ল, পুলিচ আহি ৰিপৰ্ট লিখি লৈ গৈছে। जलेर सक्यो। जलेर सक्यो। धान त्यत्रो अब कहाँ बस्ने, के खाने? अब के खाने, कहाँ बस्ने? घर चाहिँ छैन अहिले? छैन। सबै जल्यो नि? सबै जल्यो। कपडा छैन अब। कसरी लागेको? आयो, कपडा थाहा भएन। यहाँ आगो जलाउँदाखेरि अनि यहाँ मान्छे छ? छैन, म सानो नानी छ, नानी हेरेर बस्छु। Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.